Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro yan kan KBP, ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, alas 5:02 ang hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran kan News Base, kan Mega Force Patrol, asin kan Technical Department. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta, sa lado lokal. Nasa linya ang Mega Force Patrol, si Joshua Bino. Joshua, marhay na hapon. Please go ahead na. Yes, maray na hapon, Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay. Formal ng pinagsuwestyon ni Konsyal Attorney Ayan Makasinag na magkaigwa nin investigasyon ang sangguniang bayan sa kapasidad asin kwalifikasyon kan presenting municipal accountant kan munisipyo kan Daragalbay. Sinabi ni kan konsyal sa iyang privilege speech ngunya na hapon katakod kan na regular na sesyon kan sangguniang bayan kan Daragalbay. Dahil na kursunadahan ni Konsyal Makasinag itong naging simbag kan accountant na tagalista siya kan mga pinagagasto kan mga opisina digdi sa lokal na gobyerno. Kung sa sigon kay Makasinag, dapat ko na parte ka na trabaho kan sanong municipal accountant iyan magkondusir nin internal audit para maaraman kung nasa tama pang dalagan ang paggasto kan na lokal na gobyerno. Kung matatandaan, pinag-ugatan kay ni ang isnumitir na negatibong cash flow analysis kan nasabi ng accountant at sinadiskubre pa na taong 2024 warang savings ang lokal na gobyerno. Kung kaya susog sa pahayag ni Makasinag, kay puan magkondusir ng investigasyon ang sangguniang bayan para maaraman kung kwalipikado pa na maging accountant ang presenting municipal accountant kan munisipyo kan Daraga. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Mientras tanto, diretso muna kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Chief Jimmy na salita. Chief Jim Pade, marhay na hapon. Please go ahead na. Maray na hapon pa din, nail daw na kan mga dating kuryador sa STL durante ka nag-ooperate pa ini kung sa ina sa sautan pa kay ito na pigbubukis kung makakabalik pa ini o daina sa ibong kan na pundo ini dahilan sa ligado ang rason na mag-renew ni na prangkisa sa PCSO alagad hanggang sa ngunyan dahil na nindangog-dangog kung makakabuelta pa ang operasyon kay ni digdi sa Albay. So dating mga kuryador nanawaran in trabaho kung saan sa presente nagulpi ng tindikan krisis dahil inibang oportunidad sa trabaho. Kaya naiil daw na kan mga kuryador sugal legal man o bako sa pagsabing durante ka nag-ooperate ang mga ini maski puro pa paano nakakatabang man sa sainda ana mga sugal na nabanggit para makapagdrodilin siya lamang sa kada aldaw. Sa ngunyan gutom ana mga kuryador o pang daiman lamang nin pigasahan sinda na ayuda. Jimmy na salita di si GB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Mientras tanto, dire-diretso pa kita kan istorya sa lado lokal. Nasa linya man si kumpadreng Alar Mario. Madingal, marhay na hapon. Please go ahead na. Dahil totalmenteng naparalisar ang mga pampasahirong jeepney na magkayod ngonya na maghapon sa ipigdeklarang transport strike. Kan mga strikers ngonya na hapon na dakol na mga jeep manggaray ang nagpapasada na digdi sa rotang
Daraga, Legazpi, pati na ibang lugar sa 3rd District na nag-aaging ngunyan digdi sa Albay District. Nasiring na sitwasyon, iyon nagkapailing na nagkulang ngunyan na suporta sa mga jeepney operators and drivers sa pigdeklarang duwang aldaw na transport strike. Mientras tanto, paldo-paldo naman ngunyan ang mga tricycle asin taxicyle pati na habal-habal sa paghakot ng mga pasahero dahil sa kakulangin ng mga bihikulo, sindang ngunyan ang paldo. Al-Armario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al. Ngunyan sa detalyes kan Bareta sa lado nasyonal. Maabot ngunya na semana ang duwang shipment ni na krudo na tiglalao na mapakusog sa supply kang nasyon. Sigun sa Departamento de Enerhiya, piglalaoman ang primerong shipment ngunya na Martes na igwang 320,000 na bariles sa Subic Terminal Mantang. Ang ikaduwa, iyoan may 330,000 na bariles na maabot man sa Davao City Abril 24 kaining taon. Maabot sa 600,000 na bariles nin diesel ang binakal kan Philippine National Oil Company o PNOC sa irarom kan Emergency Energy Security Program. Sinabi ni Energy Secretary Sharon Garin na sufisyente sa naan nasabing volume para sa maabot na tulong aldaw na dagdag na supply kan kung isa sa alang-alang ang aldaw na konsumo kang nasyon na nasa 205,000 na bariles. Mientras na siniguro man kan PNOC ang pagkuaning 21,000 na metriko tonelada nin LPG na maghahali sa Estados Unidos de America asin maagi sa Singapore. Target ining mag-abot sa pag-ultanan kan ikatulo asin ultimong semana kan Mayo. Sa kabilugan, ang fuel inventory kang nasyon iyo ang kaya pang magdurar nin sobra sa 52 na aldaw, medyo mas halangkaw kumpara ka nakalihis na semana. Mientras tanto nagpahayag ang China sa Estados Unidos, Japan asin Pilipinas laban sa pigasabing pagkawat nin kalayo kasunod kan pagpuon kan taon na joint military exercises kan tulong nasyones. Sa sarong press conference, sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesman Guo Jiakun na ang pagbiriyo kang nasyon sa ngaran kan seguridad pwedeng magdara sa inda mismo nin negatibong epekto. Mentras nakasabay kan opisyal na pagbukas kan ika-41 balikatan exercises, tinaawan doon ni AFP General Romeo Browner Jr. ang importansya kan aktibidad na magpapakusog kan kolektibong depensa asin estabilidad sa rehiyon. Sigun kay General Browner, ang balikatan refleksyon kan kahandaan, aktibong kooperasyon asin pagmantinir kan katrangkiluhan sa pagikan kusog, pati naman ang paninindugan kan mga kalyado na magtarabangan asin maghiro nin sabay-sabay. Mientras tanto, pinahimutikan ni Senate President Vicente Tito Soto III ang pahayag ni dating Presidential Legal Counsel Abogado Salvador Panelo na igaw nagkapirang senadores na nakapagdesisyon na kontra sa nakatalaan na impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Sigun kay Soto, magtitinir na patas asin daing pigikilingan ang Senado sa pagdangog asin hahalatuninda ang mga ebidensyang ilalatag sa impeachment proceedings. Enot digdi sinabi ni Panelo na sinda Soto asin Senador Panfilo Lacson, Senador Riza Ontiveros asin Senador Kiko Pangilinan ang nakapagdesisyon na sa magiging boto sa impeachment trial kan Vice Presidente. Afuera digdi naghanda na ang Senado sa posibleng pagsumitir kan articles of impeachment hali sa Kamara de Representantes. Sigun kay Soto na nagkaigwaman sindaning informal dinner meeting kasabay ang nagkapirang miyembros kan majority bloc tangan inatukaron ang pinaglalauman na legal asin political proceedings alagad piglinaw na bako ini opisyal na caucus.
Dagdag pa kaini na nagre-review siya kan mga legal processes bilang paghanda sa sayang papel bilang presiding officer kan impeachment court. Sa katakod pang bareta, maski anong gibuhon kan mga taga-suporta ni Vice Presidente Sara Duterte, dai kayang maitago sa paagi nin fake news asin pagpapawagas nin salang impormasyon ang notice of disallowance na ipinaluwas kan COA o kaya Commission on Audit. Ini ang pinagtutubudan ni mamamayang Liberal o ML Party List Representative Laila de Lima matapos umabot sa 448 milyones de pesos ang ipipabalik kan COA kay Duterte asin makaibanan kaini sa opisina kan Vice Presidente. Enot nang ipinagreport kan COA sa impeachment proceedings kan House Justice Committee kan Abril 14 na nag-issue ang mga ininin panibagong notice of disallowances sa OVP na minamontar nin 375 milyones de pesos na parte kan 500 milyones de pesos na confidential funds di Duterte kan taon 2023. Afuera ini sa 73 milyones de pesos na parte kan 125 milyones de pesos na confidential funds ni Duterte kan taon 2022 na pinag-apilar kan OVP alagad ibinasura kan komisyon. An pahayag ipinaluwas ni De Lima matapos na pati ang notice of disallowances kan COA ang pinagbabatikos kan mga suportadores ni Duterte sa paagi nin pagpawagas nin salang informasyon asin fake news. Mabultan detalyes kan mga bareta pakalis kan nagkapirang pagiromdom. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, ay Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Diretso kita kan mga istorya sa lado nasyonal. Pinagsiyerto kan Philippine National Police na magiging transparent asin maagi sa tamang procedural processes si dating Ako Bicol Party List Representative Saldi Co oras na makapagbalik na ini sa nasyon.
Sigun kay PNP spokesperson as in Public Information Office Chief Police Brigada General Randolph Tuanyo na magpuon sa pag-abot ni ko sa Pilipinas sagkod sa sayang mga booking procedures arog kan mga mugshots as in medical examinations as in hanggang sa sayang pag-atubang sa Sandigan Bayan. Ipapautob kan pulisyan sa indang pagiging transparent. Piglatag man ni Tuanyo ang mga lakdang asin proseso na susunodon pag-abot kan dating kongresista na mapoon sa Department of Foreign Affairs para sa pag-turnover kay ko sa Departamento kan Interior asin lokal na gobyerno dangan na dadarahon sa Criminal Investigation and Detection Group sa laog kan Campo Crame para sa booking procedures arog kan pagkuha kan fingerprints, mugshots, medical as in physical examination and test darahon sa Sandigan Bayan para sa return of warrant of arrest. Ibinulgar kan sarong empleyado kan Sims Construction sa Sandigan Bayan na naghatod sinda rin poco mas o menos 299 milyones de pesos na nakabugtak sa kahon kan groceria sa opisina ni dating Department of Public Works and Highways Assistant Director District Engineer Bryce Hernandez. Namidbida ng testigo na si Monica Ocampo Santos, sarong liaison officer kang Sims Construction, asin digdipig papatuod niya naan nasabing kwartaan para sa government infrastructure projects na nakuakan kumpanya gamit ang lisensyang ipinasubli ni Hernandez sa inda. Sa iyang pahayag, sinabi ni Ocampo Santos na parte kan kantidad na 229 milyones de pesos an 74 milyones de pesos na may kinaaraman sa pinagasabing ghosts projects na minamontar nin 92.8 milyones de pesos sa Pandi, Bulacan. Ipinahiling man niya sa korte ang mga mensahe kan schedule kan pagatod ng kwarta sa dating DPWH official. Sa parehong pagdadangog, sinabi man ni Ocampo Santos na pirang opisyal kan DPWH kasabay si Hernandez asin iba pang district engineers ang naging principal sponsors sa iyang kasal na kahagadan kan sa iyang amo. Sa iba pang bareta, ipinagtataong direktiba ang pagkondusir ng public hearing kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB may koneksyon sa petisyon kan grupong Piston na magpautob na nin 10 pesos na dagdag singil sa minimum fare kan mga jeepneys. Bilang parte kan regulatory processes asin formal na pag-adal sa petisyon pipag sumitir ni LTFRB Chairman Vigor Mendoza II nin komento ang mga grupo nin commuters asin iba pang stakeholders tanganing matawan sindaning oportunidad na makapagpahayag kan sa indang lado. Nakadepende ang timeline kan petisyon kung daing oposisyon alagad kung daing may magnigar posibleng makabilog ning desisyon sa laog ning 2 sagkod 3 bulan. Kasabay digdian mga pigakaipuhan na proseso aron kan ang pagkataon ning abiso sa publiko, konsultasyon sa opisina kan Solicitor General asin pakikipagkoordinar sa mga ensyang pang-ekonomiya pati naman mga obreros. Sa presente dai pang eksaktong petsa kuno arid gigibuhon ang pagdangog alagad siniguro ni Mendoza na pag-aadalan ninda ang petisyon partikular na ang balanse sa pag-ultanan kan kakayanan magbayad kan mga commuters asin kan pangaipuhan kan mga super e-operators. Nagdudua-dua ang grupong Piston na magpartisipar sa service contracting program kan gobyerno. Naghadit sinang day mabayadan o kaya abuton nin sarong semana bago makuhaan ibabayad sa sainda kan Departamento kan Transportasyon. Sinabi ni Wilfredo Cano, Vice Presidente kan Mabini Divisoria Baclaran Jeepney Operators and Drivers Association, nangyari na kan kaidto kan programa asin dakol anday natawan una bayadan. Habo man nindang garisinda pa ang nagahabo makahuron sa gobyerno. Ngunyan aldaw pinautubda kan mga kumpanya ning petrolyan ikaduang round kan mega oil price rollback alagad sigun sa mga tsuper ning jeep bako pa ni supisyente asin dapat na maibaba ang presyo ning diesel sa 50 sagkod 55 pesos
kada litro. Mapaapod nin pagdangog si Senador Sherwin Gatchalian may koneksyon sa sistema kan pagdistribo kan mga ayuda sa public utility vehicle drivers. Sigun kay Gatchalian, bagulbul ang update kan listahan kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa PUV drivers na makapagtaon nin tabang pinansyal ngunya na may krisis sa petrolyo. Ipinagdoon kan senador aaramon ninda sa ipapaapod na pagdangog kung nata bako alisto ang LTFRB sa pag-update asin paglinig kan listahan. Sinabi pa kaini na dapat na magtaon ning special consideration ang Department of Social Welfare and Development sa pagdistribo kan ayuda lalo na kung mahiling asin may patunay na drivers ang makuha kan asistensya. Katakod man kan sobrang init kan panahon, pinagrekomendar ni Gatchalian sa DSWD na magbugtak ning first aid responders sa mga distribution centers. Lalo pang nagkapiraan na rehistro na dismayo, naging maraot ang pagmate asin may nagadan pa dahilan taloy na nakapila para sa ayuda. Sa iba pang bareta, pinaglinaw kan Departamento de Agrikultura na DA accreditation as in RFID sanaan kaipuhan tanganing makapag-enroll ang mga nasa trucking industry sa libreng toll fee para sa Agricultural Products Program. Sigun kay USEC for Agro-Marine Industry Systems, Ari Perez, pwede ang mga truck na nasa Class 1 sa Class 3 na may kargang agricultural seeds as in crops, livestock as in fish products, fertilizers, pestisidyo, pati na farm machinery na makaagi sa gabos na expressway sa nasyon na daing pigbabayadan na toll fee. Sa presente, nasa 1,162 na akreditadong truck sali sa dating 4,000 na akreditado. Target man kan mga stakeholders na maingkaminar ang mga dati ng accredited trucks na i-renew sa indang akreditasyon tanganing mapakinabangan ang programa Pons Abril 20 sagkod Mayo 20. Yan po ang detalyes kan mga bareta sa pangarang kan nagsururat kan informasyon sa pangenot ni News Director Mardela, Jen Matthew Balderan, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol, Compadreng Nalbaldo sa Master Control, sa IT si Jerome Nico Martinez, ako po si Pio Fernandez, salamat, marhay na hapon. The right hydration matters. To perform